Ikaze bakunzi ba Dakota Sport Show, muri kumwe n'umuhungu wanyu Amigos nyuma ya kamera. Imbere yanyu murabona mu mashusho meza cyane umuhungu wanyu Dako. Dako bimeze bite? Namahoro Amigos. Ucamunsi cyiza cyane hano i Kigali, akazuba keza ka kibera inka. Bari batangaje ko ngo bari buze kugwa imvura uyu munsi, sinzi aho bigana, turategereje. Nta kibazo ariko ndabona n'ubundi agakima ari keza mu kajezi kawe keza cyane k'ikipe ya Bayern Dominic. Aka kajezi ko mbona ari akakera, wagakuye he? Aka ngaka ni akajezi ka Bayern Munich, ni jezi za kera. Iyi ngiyi niyo muri 96 mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu. Bayern Munich niyo yakinaga yamamaza iyi Opel. Urumva nyine ni akajezi nakuye ku isoko. Hari umujama wanjye wakangurishije witwa Benzema ari gukorera Kimironko. So urumva nta kintu kidasanzwe, ni jezi nk'izindi, gusa nyine nk'uko ubibona nyine ni keza cyane, akagura amadolari meza. Ariko urakabya wa musore, amadolari angahe ubwo? Kano nakaguze amadolari 27. Musore wanjye uraheba cyane kabisa. Tugarutse rero bakunzi ba Dakota Sport Show, ubu ngubu tugiye kuganira ku mikino ya UEFA Champions League yarayishyizweho akadomo ya 1/4, aho amakipe amwe yaraye atashye andi agakomeza mu marira menshi akomeye cyane. Ariko icyo twishimira nk'abanyarwanda ni uko amakipe yambaye Visit Rwanda yose ubu ngubu bidasubirwaho kuri finali ya Champions League. Tugomba kuzabona ikipe yambaye Visit Rwanda. Uko byagenda kose Visit Rwanda igomba kuzaseruka kuri finali. Uko byagenda kose kuri finali tugomba kuzabona ikipe imwe yambaye Visit Rwanda ibasha kutwamamariza u Rwanda. Ubwo ibyo ni byishimo nk'abanyarwanda, tugomba kwigurira akantu. Byahuriranye rero nuko noneho amakuru yaraye asesekaye ku mbuga nkoranyambaga zose za Paris Saint-Germain RDB, aho amasezerano yaraye yongerewe, aho azageza muri 2028 bufatanye hagati y'ikipe ya Paris Saint-Germain na Visit Rwanda. Urumva ko nta mata abyaye amavuta. Yego, nta mata abyaye amavuta, ariko buriya amata abyara amavuta gutera. Kwa kundi bayakuramo bagiye kuyakora ikivuguto bakavanamo ubundi niyo mpamvu bakubwira ngo ziriya za cheese zose uba uri kurya ziba zavuye mu mata kandi ari nta mavuta. Ziriya boro ubundi wowe urazikunda cyane. Ntagiye kukubeshya rwose, umwana wavukiye ahangaha za Butare ntabwo ibyo ari ibintu byanjye pe, ni ibintu by'ibizungu mbyumva gutyo gusa. Nta n'icyana se kwa pe uhitamo kikubwira ati ndashaka ko ngurira baga, ndashaka kugura cheese, ndashaka kugura ibintu nk'ibyo. Nanjye maze kuba kamugi, ntago ibyo ngibyo byabura. Umukunzi icyo ashaka rwose ndatanga, nta kibazo. Warakangutse. Kuba ntabirya ntabwo bikora yuko umukunzi wanjye yabirya. Yego. Rero tudatinze turagira ngo tubabwire bakunzi ba Dakota Sport Show, icyo mwadufasha no gukora subscribe, ugasharinga ibiganiro byacu, mugakora na comment ku analyse tuba twagiye tubahereza. Ubu rero tugiye ubibutsa ko muri iyi minsi ubwo tugiye gukora non stop, tugiye gukora ibiganiro byinshi byiza cyane kandi ubusesenguzi bugiye butandukanye, tugendera ku byo mu kibuga mureba, tugendera ku byo ibitangazamakuru biba byagiye bitangaza, social media biba byagiye bitangazwa, ariko natwe dushyireho agakiregeshwa kacu ubumenyi bw'umupira w'amaguru dufite. Ni nacyo tuba twicara hano kuri kamera, kubera ko ntabwo abe byinshi baba babyumva mu Kinyarwanda, kandi noneho uyu mupira turi abanyarwanda, tuba tugomba guhereza iyo mbuto abanyarwanda bakayumva, kumva ngo Paris Saint-Germain barenewinze contract, extendinze contract kugeza 2028. Ni ikintu nyine umuntu ashobora kureba ntamenye icyo bivuze, ariko tuba turi hano kugira ngo tubibaciremo biharambuye. Ndatekereza ko Abraham, sinzi niba uyu munsi tugiye kwibanda ku bintu bitandukanye, ariko icyo numva cy'ingenzi ndagira ngo ukibwire abakunzi bacu. Ubu ngubu rero ikintu tugiye kwibandaho cyane ni imikino ya UEFA Champions League ya 1/4. Turatangira tubabwira resultat uko zagenze, imikino ibanza n'imikino yo kwishyura uko yarayigenze, mwaraye mubibonye. Ni imikino nyine y'abagabo koko twabibonye, n'umupira utandukanye n'imipira dusanzwe tubona. Ce sont les meilleures équipes nk'uko indirimbo irushanwa bivuga. The best, the master, the Europe, the champion, the greatest champion in Europe. So
Umukino ibanza rero ya kimwe cya kane uko yari yagenze, ikipe ya Arsenal yari yahuye n'ikipe ya Real Madrid, umukino warangiye ari ibitego 3-0. Ikipe ya Arsenal yari invisible muri uwo mukino, rwose byari ibintu biyoroheye cyane kuko iyo bitaza kuba umuzamu Thibaut Courtois ibitego biba byarabaye byinshi cyane. Ndumva ari cyo twaheraho tukabanza tukinjira muri uyu mukino wa Arsenal na Real arere tour tukareba ikintu cyabayemo. Ntekereza ko njyewe habayemo gutegura neza kurusha urundi ruhande. Ndatekereza ko tugendeye current ku bihari, Arsenal nahoze mbibabwira ko mu makipe 3 meza ku mugabane w'Uburayi ahari ntabwo yaburamo. Bari babivuze mu kiganiro giheruka. Bijyanye n'icyo kintu nari nababwiye, Arsenal ifite n'ikintu bita inyota. Urabona ibintu byose yarabikoze, ariko ku bijyanye no kuwininga titles hari cyarimo inyota kandi imaze n'igihe. Ariko hari ikintu abantu bari kwibaza, yaba igiye gutaruka shampiyona igahera kuri Champions League ibanabuza mu mateka yawo? Ni ikibazo gikomeye cyane abafana ba Arsenal bari kwibaza. Ariko reka tujye ku ruhande rumwe rw'ikipe ya Arsenal. Arsenal mu rugo invisible. Ikipe ya Arsenal ikina umupira ukenewe. Ikipe ya Arsenal yari bizi neza ko Real Madrid ntabwo iri buze kudomina mu Bwongereza. Ni ikipe ya Arsenal yari bizi neza ko Real Madrid iri buze kujya ibempoza ibintu kugira ngo ize kubatakarisha icyo bita konsinyo z'umutoza yagomba kuba yabahaye. Ariko abakinnyi ba Arsenal ikintu nabashije kubabonamo n'abakinnyi bamaze gukura, n'abakinnyi bakeneye kwinjizwamo amayema aza kugendana n'umujyo w'ibyo batangiye bamaze no kugeraho. Ni ukuvuga ngo basigaje gusarura imbuto bateye babibye. Arsenal mu maso y'imboni zacu irakomeye. Tugiye guce cy'umukino wa mbere, na Arsenal yadominiye uburyo bujyanye no guhuza umukino, gupasanya possession. Arsenal yadominiye Real Madrid mu buryo bwo kubaka umukino mu kibuga, uburyo bwo creating, uburyo bw'ama espace, kadore ku espace. Arsenal yari ku rwego rwo hejuru. Uburyo bwo creating, uburyo bw'ibitego, Arsenal yari iri hejuru. Amashot ku mukino ubanza 11 uri kumva, kandi yose mu mashot 12 bateye, kandi yose ari cadre kandi ari na danger. Kino kikwereka ko Arsenal yateguye umukino. Arsenal yari yateguye umukino neza. Credit ku mutoza Arteta. Ibyo ngibyo byo turabyemeranya, ariko nanone hari ikintu nshaka kwibazaho. Tugendeye kuri 11 babanzamo mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya Real Madrid. Abantu b'abasesenguzi benshi bavuga ko ashobora kuba yari yakoze ikosa muri selection y'abakinnyi 11 yabanjemo, kuko yafashe uruhande rwo kuri kabiri ararwica ashyiraho Valverde aho gushyiramo umukinnyi uri natural usanzwe bakina nka Vasquez. Arangije afata mediane yiwe arayempoza, aragenda arayexpose, ashyiramo abantu babiri, ashyiramo umuntu bita Kamavinga, ashyiramo n'umusaza Luka Modric. Bigaragara ko mu kibuga hagati ikipe ya Arsenal umuntu witwa Thomas Partey, umuntu bita Odegaard n'umukinnyi karundura ku mugabane w'Uburayi ugiye gutitiza bita Declan Rice, baragiye badomina ikipe ya Real Madrid. Wongeraho na Moreno ukina nka false 9. Yego. Ibintu bigaragarira yuko umukino yego Arteta ashobora kuba yari yarushije ntuze Carlo Ancelotti, ariko ikigaragara cyo Carlo Ancelotti ntabwo ubona ko yari yakoze ikosa mu bakinnyi 11 babanzamo. Ubundi ibintu bijyanye n'iyi mikino ya Champions League sometime hari icyo bita ikosa, ariko hari icyo gishobora kuba igisubizo. Ntekereza ko ni consigne umutoza yavanye i Bernabeu, kuko yari amaze iminsi ntabwo wajya gukina Arsenal none udasanzwe uyikurikirana. Yari abizi neza ko mu gihe cyose, turabizi neza ko umukinnyi bita Vasquez ni umukinnyi mwiza mu gusatira, ariko mu kugarira ntabwo ari mwiza. Sibyo? Kandi turabizi neza ko Arsenal yari imaze kuzura abakinnyi bayo ba Bukayo Saka na ba Martinelli bari bagarutse bafite inyota, n'uwo Moreno uri imbere. Ariko iriya Arsenal ntabwo yari kuzikina ivuga ngo ngiye kudefanda Real mu rugo. Ariko hari ikosa rikomeye. Ikindi statistiques ziragaragaza ko Real Madrid amaresultat ivana hanze y'ibibuga byayo, cyane cyane mu Bwongereza, amakipe y'igikino no mu Bwongereza ntabwo zikunze kuba ari nziza, ahubwo ikunda kujya kubirangiriza i Bernabeu. Ntekereza ko uriya mutoza Ancelotti n'izinduye mu magambo, impamvu yari yafashe Fede Valverde, Fede niwe niko bamwita, akamushyira kuri kabiri, ni gukina zone, aze kubasha kuniga Martinelli, ntaze kubuja,
kandi buriya mu mukino niba warabyitegereje neza yabikoze neza. Buriya bavuga ko Fede ni umukinnyi uzi gukina icyo umutoza yamubwiye, you get. Noneho rero Fede mu gukina kabiri byishe midfield itari ifite Chouamini, ariko yari yagaruye Kamavinga. Kandi Kamavinga buriya kumwempoza gukina gatandatu, urabona ni umubora ntago azi gukina umupira wo kwambura imipira. Even no Chouamini ntekereza ko Real Madrid icyo yari yabaguriye itigeze kibabonamo. So byasabye iki rero, wabonaga ko imibare icyo yagaragazaga kuruta akazi yari yagakoze, ahubwo ikintu cyabaye difference yabaye umuceri. Ancelotti afite iryo kosa kubera ko byarangiye n'ubundi bimukozeho, ariko ntekereza ko amakosa yabayeho ntago yavuye kwa Martinelli, amakosa ahubwo yavuye kwa Araba. Ntabwo yavuye kwa Valverde. Ntabwo yavuye kwa Valverde, nyine nicyo ntabwo ari Martinelli wateje danger cyane, ni Saka wateje danger kwa Araba. Ahubwo nge ikosa ntekereza ntabwo Araba nizera ko ngewe yagomba kwitaba tipiko gatatu avuye no mu kibazo cy'imvune kingana kuriya, ariko aho ngaho kuri Saka muzima, aho ngaho nkunganiye ikipe ya Real Madrid yari ifite ikibazo ku ruhande rwo kuri gatatu. Reramendi yaravunitse, buriya mwana usigaye bakina bita Garcia yari afite ikibazo cy'imvune nawe muri Rames. Rero Araba yari yo choice yonyine yari asigaranye. Buriya se nta kindi gisubizo yari afite cyo kuba yafata wenda Kamavinga akamwegeza imbere, Modric akamugaruramo hagati, agafata n'umwana uba muri babana bato akabakinisha Ardegura cyangwa agakinisha uriya Brahim Diaz. Ko njye mbona Real Madrid bijya bikinika Kamavinga mu Faransa ira gatatu ajyitera kandi akabafasha, kuko gukina zone buri umukino ukina midfield kumukinisha zone bari n'ibintu abazi, ko na partie yo ubona ko bajya mukina kuri kabiri akabishobora. Ntekereza ko rero umukino ubanza ni urwego rwa Arsenal rwari ruri hejuru, urwego rwa Real Madrid rwagiye hasi, noneho rurangizwa n'umukinnyi bita Declan Rice abatera ku fure ebyiri z'akataraboneka, ku fure n'ubuzi kivugwa ku isi. Icyo twavuga cyabaye itandukaniro muri aya mukino ni imipira y'imiterekano. Reka twambuke rero, wari wavuze umukino wa Areba 3 ku busa, tujye kuri retour. Ku bantu benshi twebwe abantu b'abasesenguzi dusanga tureba iby'umupira twarabiboneshaga imboni n'amaso yacu tukabona ko umukino wararangiye, ariko nkuko dusanzwe tuzi Real Madrid ishyigikirwa n'ibitangazamakuru byinshi ku mugabane w'Uburayi, mentality abakinnyi bafite bose bumvaga ko bishoboka. Umugoroba rero byaraye bibaye agatogo Santiago Bernabeu, nkeka ko hari buze no gufatwa ibyemezo bigiye bikomakomeye. Byabaye agatogo kuko mbere y'umukino naguciye mu ijambo, ibitangazamakuru byaye byatwitse, turakora remontada, twese twiteguye, twabizindukiye. Umukinnyi nka Jude Bellingham ati navuye ku kibuga n'ubundi dufata imodoka tugaruka tujya muri Espagne tukiri London, numva ko byashoboka twakora comeback. Ati kandi ijambo rimwe rirakoreshwa muri dressing room ni remontada. Vinicius ati nta kindi kintu ndi gutekereza mu buzima bwanjye, ni kuwa gatatu saa 3 z'ijoro. Kuri Instagram page mu ijoro ryari ryabanje, aho amakipe ya Barcelona n'izindi zari zakiniye, yaragiye ku rukuta rwaravuga ngo saa 3 ejo tubone ejo saa 3 z'ijoro. Kindi gisobanuro yari yatanze, sibyo? Ariko ikintu ngira abashije kubona, Arsenal nkuko nabikubwiye irakomeye kuri Real, kuko wabonye ko cya kintu wabajije mbere Ancelotti yabihinduye, yagaruye Fede, yinjizamo na Chouamini, yinjizamo na Jude, bakina bya bindi byabo. Rodrigo yari muzima, Vinicius ari muzima, Mbappé ari muzima, ukumva kabiri bari bazanye Vasquez kuko bari bakeneye kwataka noneho gufusa bajyana imbere. Gatatu yari yazanye Araba n'ubundi nk'ibisanzwe yabonye ikarita ku munota hafi kuri Saka, n'ubundi byagaragara ko ashobora no kuza kubona umutuku, ahubwo yagomba kuba yarawubonye kare kuko hari amakosa yakoze akurikiranye mabi cyane. Ubona n'uwo bita Jude Bellingham byari bigoye cyane. So byaje gukostinga ikintu bita Real Madrid kuba n'ubundi ni Real Madrid ifite mentality, ifite maturity ituzuye. Impamvu ngo ntabwo yuzuye, uwo bita uyu Ceballos yavuze ngo twatakaje umupira, nitwigeze tuwininga duel nyinshi, we was lacking of more duels, gukina umupira urukumva, ndetse nicyo bita Real Madrid mentality urukumva. Aho ngaho Arsenal rero tujye hejuru igomba kudutsinda, iraturusha. Ancelotti nabisubiramo aravuga ati n'umukino nababaye pe ko yaramujetize, ntabwo babajwe n'ibyo Arsenal yakoze nkanga Bernabeu,
ati yego of course twababaye, ariko Arsenal twayempoje umukino wo kuyataka, twabanje turayiforsa turayataka biranga, urukumva iratunesha, twagerageje uko dushoboye kose, Arsenal iguma mu mukino iraturusha, Arsenal yabideservingaga gutsinda uyu mukino, iraturusha mu Burayi imeze neza, credit kuri Arteta n'ikipe ya Arsenal, sibyo? Abakinnyi nka Saka aravuga ati twizereye mu mutoza Arteta. Arteta ni umutoza mwiza ushoboye, yabikoze neza. Uyu umugardiye, uyu Thibaut Courtois aragira ati twakeretinze amacross menshi imbere y'izamu, ariko ntabwo tuba dufite umukinnyi mwiza nka Jose uri buze gukora ku mipira yo hejuru. Icyo gihe rero Arsenal yaturushije kuyikuraho, yaturushije clearinga, nta kindi kintu twari gukora. So icyo ni ikimenyetso kigaragaza, kiva mu mpande zose kigaragaza ko hagati mu kibuga twese twagiye dukurikirana umupira, ntabwo Arsenal yarushijwe cyane. Umukino wari wegeranye, ni umukino wari wegeranye, ni Arsenal ifite consigne yo kudaza, kimwe nakubwiye cyo imbere y'ikiganiro, Arsenal niza gukina idakina na Real Madrid mu mutwe, igakina ivuga ati ndi gukina n'ikipe turusha umupira, nyine turi ku rwego rw'amakipe mwese twambaye umubiri w'ikipe, icyo tugomba kugira n'umukino ni tactique z'umutoza hagati yatubwiye consigne. Byagaragaye ko Arsenal yarusha umupira Real Madrid, kugukubitira mu rugo 3-0, back to back gukubita 2-1 iwawe, kandi nsuko kuvuga ngo Arsenal ngo ko yasinze 2-1 bamisinze penalty ya Saka, bagiye baruzinga. Saka yagaragaje urwego rukeya, twavuga ngo ni experience nkeya. Yego nanasuzuguye cyane Saka, ngiye no kuri finali y'Ubwongereza na ya finali y'Ubwongereza batera penalty n'Ubutaliyani, atera penalty y'abana nyine bakayikuramo Donnarumma akayisevinga, yongeye gutera penalty ubwo yavuze ati nagejeje gishyashya nari narakora mu mateka yanjye. Ariko cyambere kiba ariko nagumanye mentality yo kumva ko ngomba kugerageza kutaza gutakaza consistency mu bwonko, hakomeza kuguma mu mukino concentration, kandi nagumye numva ko ngomba gutsinda igitego. Nabigezeho wagira ngo yabete ngiye Panenka, yasohotse Panenka penalty atsinda Panenka y'igitego. So rero iki kintu bagomba no kwegera Saka bakamugaragaza akamubwira ati iyi mikino nk'uko ukina mu kibuga hagati urimo ugerageza guhangana na adversaire, gerageza nubona n'amaukaziyo nk'ariya uyabyaza umusaruro, bongeye begeye na Saliba ntave mu mukino, cyangwa se ngo yumve ko bimwe Lewandowski yavuze wikiyumvamo kuko umukino wawurangije, guma mu mukino isa n'isaha igitego ni nk'urupfu byarangira. Na Arsenal yagaragaje ko niyo bakina undi mukino wa gatatu cyangwa wa kane, Real Madrid ifite ubwonko, ifite mentalite, ariko mu kibuga urwego rw'abakinnyi ubushobozi ntabwo nibubake. Ibi bintu bishobora kuza, ntekereza ko bishobora gutuma Ancelotti aza no gusohoka mu kipe ya Real akajya mu gihugu ya Brazil, aronza akinjira bagatangira ibintu bishyashya. Uko tuzi Florentino Perez haraza kuba ikintu gikomeye cyane muri Real Madrid, kuko nta kuntu basobanura ko ikipe ya Arsenal yagufata ikagusebya ku mugabane burayi ikagutsinda arere turu, noneho kuri stade nziza nk'iriya mwari mwapfundikiye muvuga ati umuceri niho uri buze guhira. Ikirori cyari cyateguwe stade yari umweru, mbese nta kintu batari bakoze mu buryo bwo gutegura. Ariko mu kibuga rero amagambo abakinnyi bari bavuze baraturishe. Umukino ikigaragara cyo bawukineye kuri social media kuruta uko bawitegura mu kibuga. Ni nabyo abakinnyi ba Arsenal banje babikananshuraho, bababwiye ati biriya mwakoze muvuga mu ma interview mukora ku bitangazamakuru twebwe byaratwubatse, byatumye twongera imbaraga, tugomba kwerekana ko tugomba kubereka ko ibyo mwavuze bitandukanye n'ibyo muzakora mu kibuga. Kuko urabyo Arteta bamubaza yavuze ngo barabaje Real Madrid uyibona gute, Real Madrid kwiza umupira, Real Madrid ko umukino wa retour yakini wayi biteye ubwoba, yirinze kuvuga ibintu byinshi. Yarabwiye ati mureke dutegereze tubizasobanukire mu kibuga, kandi koko wayibonye ko tactically Arteta ni mwiza cyane. Ikipe ya Arsenal bidasubirwaho ku mugabane burayi yarayerekanye imbaraga zikomeye cyane, ariko ikibazo cy'amatsiko nshaka kukubaza, ikipe ya Arsenal ko ifite verisiyo ebyiri, ifite amasura abiri, irihishe. Arsenal ikina n'amakipe matoya ubona ari ikipe isanzwe iri aho ngaho, ariko Arsenal bimaze kugaragara ko mu mikino ikomeye iri gukina n'amakipe akomeye, ikipe ya Arsenal iba yahaye ikindi kintu, kwinjiza igitego bari ibintu bikomeye. Kuki ifite ibyo bintu bibiri byo kuvuga ngo ikina n'amakipe mato bari ikipe isanzwe, yakina n'amakipe makuru ukabona yazamuye urwego. Aka kanya rero ikintu mutari muzi ku ikipe ya Arsenal nako mwayimukize nuko yenda mushaka mutagikontaho cyane. Arsenal niyo kipe ya mbere izi kudefanda.
uzi ngo ibikora gute? Arsenal ikina zone hafi ya yose ugice cy'inyuma, uzasanga uwo bita kandi cyane ni ikipe ya Arsenal imaze kugira abakinnyi bafite bari macuwa bumva icyo umutoza yababwiye, na indiscipline tactique uzabasangana ayo. Ni ukuvuga ngo niba ubwiye Timberi ngo ndashaka ko Vinicius umupira we uza kubika mu isogisi, Vinicius azajya yirukanka guhita uwo mwambaro wagurenze. Niba ubwiye Saka ngo ntabwo ngushaka none ujya gufungura ujya gukina uriyo gusa, ujye ugerageza ujye no kurekipera uze gufasha Timberi, araza kubigukorera. Ko ninjoro byaraye bigaragaye hari defensive yarayakoze. Noneho bafite abakinnyi nakita nimero 6 ebyiri, ariko umwe ucishamo agakina box to box ariwe Declan Rice, ariko Partey ni igikuta cy'iyereko, ni rido. Iriya defense igomba kugira ubudasa bitewe nuko bafite n'igikuta. Ibi bintu rero mbona Arteta ashaka kuzajya yerekana ko, ariko Arteta nawe burashobora kuba afitemo akantu kironda ari sometime gushaka kwerekana ko Partey ashaka kumusohora muri Arsenal. Jamais de la vie. Iyi Arsenal niyo muri kwibona neza, uruwa rukuta rwa nimero 6 Partey akora amakosa makeya, kandi ikindi kirenze muri Partey azi no gusohora baro, build up. Sinzi n'uzi ko ujye ubibona. Umukinnyi wuzuye kuko ikindi nabonye Arsenal abadefenseri bayo nabo bose barabigije gusohora umupira. Ifite none akana bita Kerry MLC karagenda kakawubyimba, urumva karacyafite imyaka, ntabwo ntekereza ko Sezeta azayikina neza, imitsi zamufata uriya mwana aracyari mutoya, kuko performance atanze uyu mwaka, urwego atanze uyu mwaka ni urw'umukinnyi usanzwe ukina umupira ku mugabane w'Uburayi. Umwana agenda agakora duel akaziwininga, umwana agenda akarekipera baro akaziwininga, umwana agenda agacira umupira akajya akinjiza baro akadribura agacreatinga petit frere. Uriya mwana ati ubwoba, biratangaje. Uriya mwana biratangaje, ni ikindi kintu, ni ikinyuranyo. Biri kugaragaza ko iyi si y'umupira w'amaguru ntabwo umupira bigisaba ko umuntu akina umupira ngo ageze ku myaka 28. Byatangiriye kuri Mbappe, yatangiye kugira icyo bita maturité afite imyaka 19 ari muri Monaco, akubita ibintu bikenewe yica. Yindi yarimo ba Fabinho, imwe yarimo ba Bernardo Silva, imwe yarimo ba Bakayoko, ba Fernando, ba Falcao. Fernando no muswa. Oya. Brazil no muswa, naramwiboneye. Yaho ahubwo biterwa hari igihe abakinnyi bajya muri uramura yarihishe mu bantu. Hari ukuntu umuntu afitinga muri system bitavuze ko ari umuswa. Bamwikoje 6 mu makipe yose agiye atandukanye. Bro, wari kumugura wowe ndabizi ufana mu Bwongereza, arifaniye narayibagiwe. Biteye isoni ni ufana Manchester United. Ukeneye 6 wamugura. Aya. Uriya ni urwego rw'umukino turi kwigaragariza. Fabinho ni wamugura? Fabinho wamugura. So rero ikintu cyabayeho rero ku mukino w'ikipe ya Arsenal n'ikipe ya Real Madrid, twabonye ko umupira wakiniwe hanze mu bitangazamakuru ushobora kuba bwari ubucuruzi, ushobora kuba abantu bari bizeye ikindi cyizere bimvamo ko ari Real Madrid, ariko bitandukanye n'umupira wo mu kibuga. Iyi Arsenal ngiyewe ubwanjye nyishira inyuma ya Barcelona, nemeza neza ko Barcelona irayirusha ikinyuranyo ni iki ngiki. Utwo bura Barcelona irusha ikinyuranyo cy'umuntu bita Lewandowski na Rafinha, kuko bwa Martinelli nawe nubwo mubona muri Arsenal ntabwo ari umukinnyi w'ikinyuranyo muri Arsenal. Buriya Saka ni ikinyuranyo, Declan Rice ni ikinyuranyo, Odegaard ni ikinyuranyo, Partey ni ikinyuranyo, Saliba ni ikinyuranyo, Timberi ni ikinyuranyo, Karakana ngo Nikeri ni ikinyuranyo, Gabriel Magalhaes nabonye na Kiwora kinyeneza kubera Partey ni ibinyuranyo, Gardien nawe raya ni ikinyuranyo. Ariko biraza gusanga Moreno nukumuhengekereza Merino. None wafata n'uwo bita Martinelli. Buriya Martinelli nawe ntabwo ari umukinnyi complete, buriya abakinnyi baba bakenewe. Ntekereza ko Arsenal mu bintu izakora igomba gushaka umukinnyi bita nimero 11 mwiza macacari, igashaka n'umukinnyi bita full striker. Apana umwe ngo ni false nine striker. Ntabwo dushaka Arsenal ikinisha umukinnyi guza umupira wa mu kibuga, turashaka Haaland atsinda igitego kijyemo. Kandi ibyo ngibyo Arsenal nkeka ko ari ibintu nabyo iri kureba muri no sama, kuko irimo irarambagiza abarutayizamu bagiye bakomeye. Ariko brother,
Barcelona kuba ifite Rafinha, ikagira Lamine Yamal ku rundi ruhande, ikagira uwo bita Lewandowski imbere na Pedri muri mediane na De Jong, rimwe na rimwe gakinisha na Olmo. Urumva ni ibintu ni oderi ikipe yubakitse. Barsi, Inigo Martinez, uwo bita Bardre, Petit ukina kuri gatatu bamwita nako kuri kabiri uriya Kunde, Sezini ufite attitude, umuntu ufite icyo bita umwuka mwiza muri vestiaire, ushobora kuganiriza abantu tubirisha bari kina gutya. Tuvuye rero kuri uwo mukino, n'umukino wari mwiza, wari uryoshye pe, uryoheye ijisho, ariko ni urwego rwo hejuru rwa Arsenal n'umutoza, ni n'urwego rwo hasi rwa Real Madrid n'abakinnyi baje bakwiriye. Bellingham wahatanye umukino wose, umukinnyi wari ufite amanota 0 kuri 0, umuntu bita Vinicius ari ku rwego rwo hasi muri noneho nge aho narebera ku mupira brother, umukinnyi bita Mbappé akivamo navuze ati nige subizo mwari mufite mu kibuga ubu noneho Arsenal ishaka nifungura. Ariko nibagiye akantu gato bro, nibagiye kubabwira ko consigne nanone z'umukino wa retour zazitandukanye nizo abakipe yari afite ku mukino ubanza. Arsenal yari ifite kwataka cyane, gushaka impamba, Real Madrid kugarira. Real Madrid iza kuba resultat bitewe n'imipira y'imiterekano. Arsenal Real iza kuba resultat bitewe n'imipira y'imiterekano bitewe. So nekereje neza ndi kubona Real Madrid irimo irazura utuntu tw'udataye tugiye dutandukanye, irimo irazira kuba batizera mu mpano z'abana ngo bafate na Bardegura na ba Brahim Diaz babaho umwanya. Ikindi ndimo ndabona Real Madrid kiragana cyo gisa nkaho kirangiye, bisa nkaho birangiye bagomba gutangira ibintu bishyashya. Natekereza ko Toni Kroos babivuze ibyo bintu. So ndabona rero kimwe cya kabiri Paris Saint-Germain na Arsenal bigomba guhura. Turabibutsa ko iyi Paris Saint-Germain umukino ubanza yari yakinnye n'ikipe ya Aston Villa, yasize ibitego 3-1, bakora retour mu Bwongereza. Aston Villa itsinda ibitego 3-2, aggregate irangira ari ibitego 5-4. Ni umukino wari uryoshye cyane, nawo ntabwo nabura kubibabwira, wari ukomeye cyane pe. Aston Villa uretse ko habayemo cya kindi bavuga ngo Paris Saint-Germain currently imeze neza, ifite izina ifite muri iyi minsi, ariko wabonaga hagati mu kibuga basa nkaho bari balance. So rero igitinyiro iki kipe ari cyo muri iyi minsi niyo difference yabayeho. Aston Villa iyongere gukungwa no kuba yatsinzwe ibitego mu by'imamba, igeze no kuvuga cyane babanza kwitera ibindi bibiri, bisa nk'abikuye mu mukino wa Hakimi na garuka mu mukino byarayigoye Hakimi na Mendes. Ariko byagaragaye ko Aston Villa yakinnye neza, Unai Emery n'umutoza mwiza, ariko ntabwo nabura na credit Enrique n'umutoza mwiza. So umukino gusa wari wabaye, hari habaye n'umukino wa Dortmund n'ikipe ya Barcelona, ubanza no kwishyura. Ubanza ikipe ya Barcelona yari yanyagiye ikipe ya Dortmund ibitego 4. Lamine Yamal, Rafinha, Lewandowski agressinga. Returu yaje kuba abakinnyi ikipe ya Barcelona iza kugenda yiraye, umutoza hasi Frenkie asohoramo Pedri, Inigo Martinez, asomamo Petit witwa Bardre kuri gatatu. Bardre yagize ikibazo kimwe mu ibyo rero byamukostinze kugeza mu minota hafi ko yari agiye kwishyurwa. Igitego cya mbere ku munota wa 11 kitsinzwe na Girassi, ujije mbere cyane igitego kimwe ku busa. Igice cya kabiri bayikuta cya kabiri Girassi, Barcelona itayataka, igitego cyatsinzwe no bita urampeta ngita gute aritsinze kushyira yaritewe na urampeta wasimbu warakinye ku 10 mwita Fermin Lopez aragitsinda. Noneho Girassi ongera igitego cya gatatu. Umutoza yibonye Enrique nako Hansi Flick aravuga ati mana yanjye, yahise yizemo Pedri, yinjizemo abandi bakinnyi bagiye batandukanye nka Bagaricia, arabiza Daniel Olmo umukino barawukaruma bavana umenyo rubamba, aggregate ibitego 5-3, ariko man of the match Girassi mwataka na hat-trick kuri wa mukino. Gusa byagaragaje ko ikipe ya Martuyanganira ikirere cyaje guhinduka. Dortmund byari bigiye kugorana ku makosa Hansi Flick yarakoze ndetse n'abandi bakinnyi bagenzi be, byadatugera mini barasohoka yabaye mu kibuga ayabaye cyane, atumva ibintu bibaye na ba Lewandowski bari gusubiranamo, barafu nibona bitari kugenda neza. Ikindi ubona Hansi Flick yumiwe byamurenze. Lewandowski yaje gutangaza aravuga ati tugomba kujya twizera ko ntabwo umukino uba wararangije 100%, tugomba kujya dutegura umukino uwo ari wose 100%, tukagabanya ibintu by'ubwana. Urukumva ibyo ni ibintu bimwe kugenda bikabera muri dressing room muri rusange, bijyanye na mwera kubiye kuri Saka na Saliba, n'ibintu nk'ibyo bimatata bigiye bitandukanye. So gusa wari wabaye, hari n'undi mukino wari wabaye
Bayern Munich na Inter Milan. umukino Umukino wari ukomeye, umukino w'abagabo, ariko Bayern Munich kuvunikisha Musiala ukavunikisha Alphonso Davies byayikoze mu nkokora. Umukino wa mbere bagiye muri Budage batsinda Bayern Munich ibitego 2-1 na Lautaro Martinez n'uwo bita bamwita nde Fratesi bamwita. Umukino wo kwishyura turavuga tuti Bayern igomba kugira ikintu ikora, ariko kuko yari yabikoze Harry Kane yari yabonye yagitsinze ku munota hafi barakishyura uwo bita Martinez amukubita n'igitego cya kabiri Benjamin Pavard, ariko umukinnyi Argentina yatsinze cya Bayern Eric Dyer cy'umutwe yatsindiye muri Angela Fermin ubyibuka neza ayitsinda deuxième poteau. Bayern Munich irataka ikora iyo bwabaga rero yisene batera birivamo bagina buri baratera biranga. Umugaride Yann Soma yababereye ba Soma arabikora. Umukino ikipe y'abagabo Inter Milan ikomeza kuri aggregate ibitego 4-3. Ese wanije ko waranje 2-2. Ese kimwe cya kabiri Inter Milan Barcelona Arsenal Paris Saint-Germain. Ari naho twahera tuvuga ngo amakipe yose yambara Visit Rwanda aje guhura muri kimwe cya kabiri. Tugomba kubona ikipe imwe yambara Visit Rwanda kuri finale. Ese ni Arsenal ni Paris Saint-Germain? Brother, wowe muri prediction yawe uri kubona Paris Saint-Germain na Arsenal niyo kibereza amahirwe mu minota mikeya nko mu munota umwe? Bigendeye ku mikino naraye mbonye n'imikino imaze iminsi iri kubaho ya UEFA Champions League, ubusesenguzi bwanjye ndebeye mu kibuga uruhande rwanjye amahirwe ndaheze ikipe ya Paris Saint-Germain. Yego, ku rujyanye na Bayern Munich na Inter Milan, Inter Domia n'ikipe ya FC Barcelone n'uruca abana hariya, ikipe ya FC Barcelone izatambuka biyoroheye cyane. Ntekereza ko njye bitazayorohera kuko Inter n'abagabo. Njyewe prediction yanjye ndi kubona ikipe ya Barcelona n'ikipe ya Arsenal kuri finale, umukino mwiza, revenge, kwisubiramo ya 2-6, dore ko batsinzwe batakaje uwo mukino bavuga ko biyibwe bahaye ikarita y'umutuku batemeranyijweho nyine ngo bakozwe mu mifuka batseye baraburana cyane. Reka rero tubashimire, turabashimira cyane. Gushimira bibotsa genda ukore subscribe, genda ukore comment, genda ukore icyo bita share bigere kure. Imbuga zo ni Dako Sport Show kuri YouTube, Instagram, TikTok. Muri kumwe na Dako mwenyewe, nta Dako nta ruhago. N'umuhungu inyuma behind the camera bamwita Amigos. Basezere njyewe ndumva je nta kintu wambaza. Ibyo nagomba kuba hani ibingibi. Murakoze cyane. Imana ikomeze kubarinda. Murakoze cyane umusesenguzi wacu Dako ku busesenguzi bwiza duhaye ku mikino ya UEFA Champions League yabaye. Kongera kandi kubararika yuko imikino ya UEFA Champions League izagaruka nyuma y'icyumweru kimwe, kuko bazongera gukina kuri 30 z'ukwezi kwa kane. Imikino ibanza izaba ubwo rero tuzagaruka mu busesenguzi bwimbitse tubabwira uko imikino izaba imeze bitewe n'uko amakipe azaba yiteguye agiye guhura.